Azul, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen di la chaîne Info Kabyle TV, i yemferrǧen tarbaɛt n la JSK, i wid iḥemmlen akk tarbaɛt n la JSK. Anda ma llan, ad wen-nini tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d ar ɣur-wen, i wakken ad wen-d-nawi ass jdid n terbaɛt n la JSK, yal tikkelt mi ara d-yili umaynut, akken twelfem yid-neɣ, nettawi-d yid-wen amaynut n terbaɛt n la JSK. Ihi, qbel ma nebdu ajdid-agi, ur tettut ara ad tabbunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ihi, ay atmaten, di la vidéo n wass-agi, ad d-nemmeslay ɣef usleɣmay ajdid n terbaɛt n la JSK. Akken teẓram, tarbaɛt n la JSK d tin yestenyan lkunṭra d yiwen usleɣmay n tmurt n Tunes, wagi d Ɛmer Ṣewwayeḥ. Ihi, nekkni ilaq ad t-nettarǧu, aṭas i k-yennan ahat ad d-yerzu Alain Guiguer ɣer terbaɛt n la JSK, aṭas i yesḍamɛen daɣen akken Badou Zaki n tmurt n Lmerruk ad yili di terbaɛt n la JSK. Annect-agi usirem, mačči kan d lɣaci weḥd-sen kan akka i yessaramen, axaṭer mi ara nwali asleɣmay iɛeddan di terbaɛt n la JSK, Henri Stambouli, le président n terbaɛt n la JSK Yazid Yaricen, i k-yennan akken asleɣmay-agi, Henri Stambouli, mačči d wagi i ilaqen i terbaɛt n la JSK, ilaq yiwen ara yilin xir n Henri Stambouli. Finalement, atan ihi wwin-d yiwen mačči xir n Henri Stambouli. Ihi, ad d-nesmekti kan akken asleɣmay Ɛmer Ṣewwayeḥ d yiwen usleɣmay n tmurt n Tunes yesɛan 64 iseggasen di leɛmer-is. Ad d-nesmekti akken iɛedda ɣef aṭas n trebbuyaɛ di tmurt n Tunes. Dagi di Lezzayer, normalement ulac tarbaɛt deg wayeg yella d asleɣmay di tmurt n Lezzayer. Ad d-nini kan akken daɣen, azal n kter n 2 iseggasen deg wayeg yeqqim usleɣmay-agi Ɛmer Ṣewwayeḥ, ur yelli ara d l'entraîneur ɣef, donc, di 2019 i yeḥbes. Ar tura, ahat ara yerpruni di terbaɛt n la JSK. Donc, nesḥassef aṭas irkelli ɣef annect-agi, xaṭer mi ara twaliḍ le président Yazid Yaricen i k-yennan akken Henri Stambouli, ucaylellah, yenna-k mačči d wagi d asleɣmay i s-ilaqen i terbaɛt n la JSK. Donc, nekkni lmux-nneɣ nettxemmim akken ahat ad yili win yifen Henri Stambouli, ad yili yiwen usleɣmay nniḍen ama xir n Henri Stambouli. Finalement, wwin-aɣ-id l'entraîneur Ɛmer Ṣewwayeḥ. Mačči d tiyita ara d-newwet di l'entraîneur-agi, lameɛna les capacités-ines, nezmer ad d-nini d yiwen l'entraîneur ur nelli ara d l'entraîneur ifazen s waṭas, mačči l'entraîneur yesɛan aṭas n les capacités. Rnu-yas, asleɣmay-a mi ara yeqqim 2 neɣ 3 iseggasen ur yexdim ara di le domaine-agi-ines. Donc, ur neẓri ara tura amek. Nekkni nesḍamaɛ i wakken tarbaɛt n la JSK ahat ad yili deg-s un entraîneur lɛali am Henri Stambouli neɣ Denis Slava neɣ Alain Guiguer. Finalement, akken nwala la direction n terbaɛt n la JSK mazal-itt di lbricolage-agi txeddem akkagina. Ur tebɣi ara ad teḍleq i wayen yelhan i terbaɛt n la JSK, ur tebɣi ara ad tṣerref tadrimt ɣef terbaɛt. Donc, nekkini kan, annect-agi i d-ismekti kan deg yiwet lḥaǧa. Di Meṣṭafa Meɛzuzi, yiwet tikkelt di lplaṭu n Lheddaf TV, anda d-yewwet di Crif Mellal, yenna-ak a weddi, c'est l'arnaque du siècle. Donc, icebba-d Rebbi ass-agi tura, mi ara tḥebseḍ Henri Stambouli, yiwen usleɣmay ifazen s waṭas, u tenniḍ-d i wakken mačči d wagi i s-ilaqen i terbaɛt n la JSK, après ad truḥeḍ ad d-tawiḍ asleɣmay nniḍen ur yewwiḍen ara di les capacités, icebba-d Rebbi, Meṣṭafa Meɛzuzi, normalement, ma yella d win itteddun d lḥeqq, normalement ad d-thedreḍ, axaṭer d tagi d la grande arnaque du siècle, d tagi yexdem usleɣmay-agi imi tefkam akkagi. Donc, ihi, franchement, nekkini akken ttwaliɣ, la direction-agi tajdidt n terbaɛt n la JSK ur d-tefki ara ula cwiṭ usirem akkagi, yeɛni bnadem ad iḍmeɛ i wakken ad xedmen lḥaǧa yelhan i terbaɛt n la JSK. Mi ara nwali tagi, asleɣmay Henri Stambouli, ḥebsen-t i wakken ad d-awin asleɣmay yifen Henri Stambouli. Taggara, finalement, ad tettwalim ayen akka i la iḍerrun. Mazal aṭas les problèmes i yellan di terbaɛt n la JSK. U nesḥassef. nesḥassef aṭas ɣef wayen akka ukli, xaṭer mačči d ayen i yezmer, yeɛni, bnadem ad yawi lmux n lɛebd di yiwet n tikkelt kan, kul ass yettili-d wejdid, ay ajdid-agi mačči d ḥaǧa yessefraḥen, d ayen yettruẓun ifadden. Donc ihi, ad wen-nini, ur neẓri ara akk d acu ara d-nini, xaṭer la direction-agi atan tesserwat kan. Ar dagi, ihi, ay atmaten, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, i wakken yal tikkelt ad wen-d-ittaweḍ ujdid terbaɛt n la JSK. Ma d wid i ɣ-d, sya ar dagi, aṭas i ɣ-d-yettergimen, aṭas i d-yettzayaden deg imeslayen, di les commentaires. Nekni ad wen-d-nini, ay atmaten, win umi ur teɛǧib ara lḥaǧa, mačči obligé ad ɣ-d-yetbeɛ, neɣ obligé ad yeqqim yid-neɣ. D ayagi kan, ad wen-nini tanemmirt-nwen, wa ɛṭikum ṣṣeḥḥa.